Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu aijja beci alok alok ar beci zoruri hóbor loi házir ói giyí. Házir ónore aijja foila cúruttu Pakistan or zin hóbor asé, inore hoiyum. Yar bade Folostin loi taalluk gorí hóbor zin asé, inore hoiyum. Yar bade onore Iran loi taalluk gorí din hoiyum. Yar bade hodin baár decor yar ekkán diyan dondor report asé, beci zoruri, in hoiyum. Tóu hás gorí foila cúruttu Pakistan de Afganistan or mamala yián tóu onora hoi faro. Zibá hámla goijjé, hámlar mazé report mutabek 18 zon foijjonto manúic mara giyé, illa aró beca beci manúic gáil óiye report or mazé hoiyé. Tóu hás gorí onora hoi faro Pakistan loi uggwá, Afganistan loi ar uggwá ceasefire óiye. Zibá hámla óiye de háilla, de fuañitta 1 gonta, 1.5 gonta age. Illa mane duwa, der guwa baze. Yá taré baze hámla goijjé de. Te hámla beca beci dhoóñr óiye, dui manúic mara giyé de Pakistan, Afganistan or torfóttu hoiyé de. Yar mazé maiyafuain de, gurafuain mara giyé, engori Afganistan or torfóttu hoiyé. Te Afganistan or torfóttu zeéñtte Pakistan hámla goré, héñtte Afganistan or torfóttu no hámla Pakistan ot no goríbolla buli rocket ókkol fire goijjé, ze dhákottu fátai ze dhákottu. Illa e video dehá giyé. Hái, Afganistan ot tó aijjó foijjonto beci dhoóñr juab diyé dehá no zar, kintu juab dibo hoiyóre hoiyé. Toi kintu Pakistan hámla goijjé de, Tehreke Taliban Pakistan, TTP zibá asé, ibá target gorí hámla goijjé. Toi hámla goilleyó ekkán dhoóñr hotá yián tó mosibot óiye de ki hoilé, ó Pakistan loi Afganistan loi uggwá ceasefire óiye, onora hoi faro. Pakistan loi Afganistan uggwá ceasefire goijjé de hondilla, ceasefire ammá dui tin bar boiccíl, boi bade ceasefire no ór, ceasefire no ór de kiyólla, Pakistane bar bar hoitó de hondilla, añára añára illa TTP zibá group asé, ibar hóbor faile mottor hámla goijjum. En hoó. En hoile mottor, en hoile mottor Afganistan ar ceasefire no goitto. Afganistane hoódde hámla gora forer dóilla ar ceasefire gora forer. En no goitto, ebbar duibar tinbar en goitto, last zai ceasefire óil, kintu ceasefire báñgi félaiye, hone báñgi? Pakistane ceasefire báñgi. Ceasefire kintu foila bazi gil goi de ziyanolla, on Pakistan yián ot yián goijjé diya. Mane hámla lora sora TTP group or hóbor faile hámla goijjé, goribo hoiyóre ceasefire no goitto saigil, borabor ode hámla gori félaiye, ceasefire báñgi félaiye. Ebar Afganistane hono ekkán ham goille yián óilde Afganistan hosuri safe raká no saibo, kiyólla hoile ceasefire báñgi. Har giyan óile kintu Pakistane zibá hámla goijjé, ammá TTP manúic mara giyé no za. Te yián tó hono report or mazé sóiyi goi lok no, fa no zar. Afganistan hoódde gurafuain de maiyafuain mara giyé. Pakistan hoódde añára TTP zibá asé, Tehreke Taliban Pakistan, ibá target gorí hámla goijjé, en gorí hoór. Tóu en hás gorí ore Pakistan or mazé duwa tinna mamela óiye, onora hoi faro. Uggwá suicide bomb duwa tinna endilla óiye. Yar bade Pakistan or ze military asé, inore kidnap goijjé de yián tún ekzon duizon híyan uggwá uggwá fa giyé. Te onora uggwá ancto no zon uggwá kidnap goijjé de dekíba yar age. Ibá óilde Balochistan or ziyán asé terrorist group, une goijjé. TTP loi ore Balochistan or mazé zibá asé, Liberation Party hoiyóre uggwá zibá Balochistan ot asé, ibá loi ore TTP loi ore alok. TTP zibá Tehreke Taliban Pakistan asé, ibá Pakistan ede Afganistan or border elakat táke de Balochistan zibá asé, Liberation Party zibá asé, ibá óilde Balochistan or elakat táke de. Balochistan óilde Pakistan or elaka. Buijjó né? Te ibá loi ibá loi alok. Kintu dunuwai Pakistan or luksan gorí military ókkolore zin asé inore kidnap gorí, military ókkol base or uore hámla gorí, suicide attack gorí, mane bum nizor gat bañdí ar endilla hámla ókkol dunu giya gorat asé. Te edin uggwá onora ancto no zon uggwá zinda kidnap goijjé dekíba, te ibá hóbor mazé ibá loi ibá loi alok. Kintu onora moto party ibá loi ibá loi alok bilkul group. Te endilla Pakistan or luksan gorat asé. Te aijja beca beci report asé, se fai, edin explain no gorí de report tiport loi ore. Te ekkán beci, ekkán Pakistan ekkán musolman dec, Afganistan ekkán musolman dec. En Ramzan mac kale endilla hámla no goron sa. Ar hísab mazé bilkul no goron sa, kiyólla hoilé Pakistan hoódde añára ine juab hom goijjé, en hoiyóre hoór, en hoiyóre hoilé yó en Ramzan mac kale, masala Ramzan or age goitto buli hotá asé, endilla hóbor faiyé de sóiyi sóiyi. Kintu Ramzan or mazé óiye ar ekkán sobse giya hotá óilde ceasefire goijjé, ceasefire or uore hámla goijjé. Ceasefire agreement gorí bade hámla goijjé. Te ei duniyan, ekkán Ramzan macot hámla goijjé, dui nombor mac ceasefire bángi hámla goijjé. Te Pakistan in goijjé. Te zene buk mundi ki gorer, mundi lok fa zaibo. Te onore añí Folostin or babote zin asé ne hoi. Te bái, házir ói foila cúruttu onora report ziyán hoiyé, beci taajub report. Mane Ramzan mac kale Israel or settler ókkol zin asé bái, endilla mane beca beci mojbur goijjé, beca beci mojbur goijjé. Mojbur goronor zoriya Folostin or 11 wán foijjonto family, mane 11 wán foijjonto fura fura family, ek family, dui family no gorí gorí, tarattún nizor góror sári zaga foijjé bái. Hoçé? E Ramzan mac kale, hoçé bái, West Bank elakar mazé settler ókkolor e thelani, Hámla gorá, zulúm gorá, etek gorá, boddac gorí nofarónor zoriya onora ziyán dekór, manúic ibá tó nizor gale boyan didde, riportar ókkol lodde ibá. Hoódde 11 wán foijjonto femili hoódde, eilla Romzan mac gele hoódde West Bank elakattún Israelor settleror e zulúmor zoriya tarár e giya boddac gorí nofarónor zoriya 11 wán foijjonto femilittú gór sári bái lori zagói hoijjé gorí bái riportor mazé hoiyé. Onora nizoré nize uggúa báfo sá, nizoré nize uggúa báfo, hondilla, hondilla dilor mazé tarár dilot guzoribó. Sairó át 57 musolman dec tákiyóre, buijjó né, sairó át musolman dec berai dóriyoré tákiyóre, aijja Folostinor mazé endilla manúic ókkol hocto far gorér, tarár dilor mazé hondilla laibo. Tobe en hazi arekkán hóbor óilde West Bank ot onora só manúic ókkolore hondilla federa goríyoré West Bank or manúic ókkolore gireftar gorér. Riport mutabek Romzan macor bútore mani zibá fañs fua foijjonto ruza soillé. Tobe en e fañs fua ruza inor bútore Israele endilla West Bank elakattún bái en 100 or uore foijjonto manúic ókkolore endilla arrest goijjé hoódde, detain gorí félaiye West Bank or elakattún, buijjó né? Toi endilla gorí Israele Romzan mac gele manúic ókkolore endilla ki gorér bái, endilla maiyafuain asé, gurafuain asé. Ze manúic ere detain goijjé de asé, ere maiyafuain asé, gurafuain asé. Sirif Romzan macor fañs fua ruzar bútore bái 100 or uore zodi manúic detain goijjé de óile West Bank elakattún onora báfo. Foila riportor mazé 11 wán foijjonto górot sári daga foijjé, 11 femili manúic. Ibá baade mane 100 or uore foijjonto manúic gireftar goijjé sirif Romzan macor bútore. Toi endilla zulúm soler de West Bank or mazé. En hás gorí Iranor babote beca beci hóbor ókkol, beca beci zoruri lamba hóbor ókkol asé, tolla en duwa di gorí félai de. Toi en hás gorí onora areggúa dekó diya, endilla juwan fua, areggúa gura fua, uggúa juwan fua mara giyé, uggúa gura fua gáil óiye bái. Israelor settler ókkol zin asé, buijjó né bái, iín ki goijjé de, hámla goijjé de. Buijjó né bái, Folostinor endilla uggúa manúic óiye mara giyé, uggúa gura fua gáil óiye, hé riportor mazé hoiyé bái. West Bank or elakar mazé settler ókkolor hámlar zoriya bái, pablik Yahudi ókkol, inor hámlar zoriya mara giyé. Toi en hás gorí OIC, musolman dec, Arob decor nombor aiccé mottor hom bekkún mati uiththé bái. Keén nombor aiccé de onora hoi diba. Zibá Amerikar ambassador asé, ítar torfóttu mazé fura Arob decor, Bible or right mutabek fura Arob dec zin asé, inore Israele kobza gorí faribó. Amerikattú hono mane, Amerika bilkul sinta no gorí, Israele zodi fura elakare kobza goittó sar, kontrol goittó sar, kontrol gorí faribó. En hoiyóre Amerikar ambassador or torfóttu ze boyan nan diyé bái, en zodi diyé, OIC, Arab League, in bekkún bái onora só statement jari goijjé. Mane Amerikar ambassador e ze boyan diyé bái, iyanore condemn goijjé, fura OIC ttu condemn goijjé. Te aró hoiyé de ziyan Israel, sorry, Amerikar ambassador e ziyan hoiyé, hotá iyanore bilkul bordac gora no zaibo. Iyan beci hótara, dangerous hotá, hoiyé bái, ziba ki asé, Arab League asé, ar OIC asé, tara torfóttu Amerikar ambassador hotá ziyanore hoiyé bái, iyanore condemn goijjé. Dekón bái, bekkún mati uiththé de, bekkúnor fundor mazé tuáñra dórai diya fán gorí hotá hoiyé bekkún mati uiththé, kintu Folostinor mamala mazé honikka mati no óir. Te itara no buzé de, aijja Folostinor uore gorí fare de, iyanalla buli to añárar uore gorér de. Aijja Folostinor uore zodi bon gorí faittam, añárar uore to hotá iyan no hoito, zillam boi giyé de iyan buzi no fare de. Tobe en hás gorí ziba, mane hoi faro Hezbollah group asé, ibar torfóttu hoiyé de Israele ziba añárare beca beci hótara, deadly hámla goijjé. Ibar juwab mazé añárattu nizore nize self defense goríbolla buli ore añára furafuri ki así. Añárattu hók asé self defense, nizore nize basaibólla. Israele hámla goijjé, hono Hezbollah group hono hámla no goré. Israele sun hámla goijjé. Tobe en ítalla hoiyé de añára nizore nize self defense goríbolla buli giya así, mane añárattu hók asé en hoiyé, hoiyé bái. Te Israelor hámlar zoriya onorare giyé de din ziba de Hezbollah group-or manúic 10 zon foijjonto manúic mara giyé hoiyé hoiyé. Ere mane 10 zon mara giyé, aró mane 24 zon foijjonto gáil óiye. 10 zon mane este zon osubida óiye giyé de háliya. Te kintu 10 zon aiyé háliya hoiyé añí 10 zon buli. Kintu bái ere gura fuain maiyafuain toré miyai mara giyé ar gáil óiye. Bekkún ki Hezbollah group-or manúic mara giyé, fúañti public-or dec farar uore hámla goijjé. Te bái onora to hoi faro, uggwá manúic mara foille, uggwá Hezbollah group-or member mara foille, uggwá Hamas-or member mara foille, Israel hondilla hondilla hámla gore, gura ek farat hámla gore. Kende bái, gura ek farat hámla gore, uggwá mara foille. Te bái añctuwar uore morar hámla goijjé dile hottór hámla óibo. Gura hottór elaka ma hámla goijjé fán lager onorattu bafo. Te public manúic to hámaka mara zaibo, ar gáil to hámaka óibo. Zilla óiye. Tobe hás gorí ere ziba Ansarullah asé Houthi group, ibar torfóttu hoiyé de mane Israele mane ziba ki goijjé, mane hótara ziba hámla goijjé, mane beca beci manúic ókkol mara giyé. Tobe ibar hélaf Arob dec ókkolottún miliyóre mane ettefak óiyore action lowa foitto en hoiyé hoiyé. Hone hoiyé de Ansarullah, ziba Houthi group-or ziba asé, commander in chief, ibar torfóttun hoiyé hoiyé. Tar házir hoilé faribó de, onora to hoi faro, in Arob dec ókkolottu Amerika de Israel or giya goríbolla bóliyore cóme zargoi, théng duwaibolla cóme zargoi, te ítara miliyore ekku fúañti hamla goríbolla action faibo, loibolla cómoi asé niya. Toi kiyólla 24 zonor raiti 24 zonor thaim, ere bútore 24 zonor mazé to 24 zonor théng duwaiye cóme zargoi. Toi election hontú loibo? Aijja théng duwaile hailla abar théng duwaiye, foro abar théng, théng to fottín hosar ói zargoi Amerika de Israel théng, tin Arob dece duwai der, cómoi no táke, uwa théng duwai de, ettefak óibolla cómoi no táke ítarattú. Toi házir ekkán hóbor óilde, Indiar Modi ziba asé, Prime Minister, musolmanor kún hoiyariwa, to sino. Buijjó niya, te Israelor mazé zaibo, aidda hailla. Budbare, hoçé zaibo, Israelor mazé zaibo, billion tiyar illa tara ham ókkol goríbo, kessú report ma 10 billion tiyar sodori ókkol goríbolla buli, abar noya gori deal goríbolla buli, zaren report ókkol lok fai. Toi házir ekkán jinis kiyal gora foribó de, zedún musolmanor ducmon ókkol asé, musolmanor kún hoiya ókkol asé, un bekkín uggúa. Kintu uggúa en zedún musolman asé, zedún musolman dec asé, kintu tara uggúa no. Tara ettefak no, kintu uitara ettefak zedún musolmanor ducmon ókkol asé. Oi zedún ziyanor zoriya musolman hári zagoi na ettefakor zoriya, kintu ducmon ziti zagoi kiyólla ettefakor zoriya. Onora zilla niki dekóra. Toi beci taajjub hotá. Ehón thaimor mazé India, Israelor mazé ze Israele Palestinor lak lak manúic mari félai, buijjó niya, e zan. Kiyólla Indiar mazé to de zulum soler. Indiar mazé har din musolmanor uore hamla ór, har din Hindu ókkole musolman ókkolor uore hamla gorer Indiar mazé. Toi ene India ze, India musolmanor uore hamla gorer. Toi en tara uggúa, kiyólla Israele musolmanor uore zulum gorer, genocide gorer, Hindu ókkole yó, ar Indiar mazé yó musolman ókkolor uore har din hamla. Tara to hámaka duc óibo. Toi en hás gorí ore ekkán, añí onora Iranor babote zin hóbor asé, inore hoiyum bái, beca beci zoruri hóbor. Toi en hás gorí ore report mutabek, endilla 40 ottú loi 50 percent, mani Amerikar 100 percent, mani fura Amerika, gura Amerikar zin air force power asé, inore 100 borat gorí ore, endilla 50 percent foijjonto ehón Amerikaye Iranor helaf, Iranor sere hottú ki goijjé, ani félaiye. Eddok 40 ottún 50 percent Amerikar air force or zin ki asé bái, endilla ítara power asé, inore ehón Iranor helaf Middle East ot ani félaiye bái. Onora sere hottú so, air force hodin hátiyar ókkol ainné. 50 percent óile hom niki bái? 50 percent, eddok Amerikar eddok bol Iranor uore hamla goríbolla buli Iranor sere hottú ani félaiye bái. Onora ekkán ze map dok gorí, onora ekka dhoóñr gorí sóiya, onora alok gorí. Toi házir Iranor mazé saf gorí dehá zar, onora jahás tahás zin asé no só, Iranor lal ze map asé yián só, yiánor sere hottú só, onora zin fura fura asé, endilla Amerikar base, ye bade onora hoçé hottú Israel hottú submarine óite, endilla aircraft carrier óite, onora só hon hon zagar mazé military base asé, hon hon zagar mazé jahás ókkol, military base asé, ende asé de ere, bekkín jahás, fighter jet, jahás, aircraft carrier, mane tanker asé, kintu aircraft carrier or uore fighter jet ókkol beca beci asé. Te ekkán jinis yián to report yián ma hoiyé de, 40 ottú 50 percent foijjonto Amerikar zin air force or power asé, in ehón Iranor helaf, Iranor side ottún Amerikaye mane Iranor helaf tainat gorí aicce hoiyé report or mazé hoiyé. Toi bái endilla tainat, mane endilla hono ekkán decor uore Amerikaye hamla goríbolla buli hono ottú no goré hoó bái. Edin hátiyar hono ekkán decor uore hamla no goré, edin hátiyar loire, edin hátiyar loire hono ekkán decor uore hamla goríbolla toiyar ó no óiye Amerika hoiyé bái report or mazé hoiyé. Toi bái házir arekkán beci taajjub hóbor bái, kiyólla hoilé Amerikaye hoiyé de, ehón Irane nize baze hoiyé de, mane añára Iran, Amerikar uore proposal dibolla buli bái Iran toiyar óiye. Toi Amerikaye sirif 48 gónta foijjonto intezar goríbo, Irane ki proposal diye saibo. Íba sai baade Geneva r mazé areggwá boitók boibo. Cukkurbare, aiyér de cukkurbare areggwá boitók boibo. E boitók amma hotá zodi no mane dóile hamla goríbo engori hoór. Toi bái Amerika 48 gónta Iranor torfóttu ziba proposal dibo, Iran uggwá ziba hotá hoibo, leká dibo. Toi bái amma ki dibo de? Inolla buli sirif Amerika ho gónta intezar goríbo de, Iranor proposal iballa buli sirif 8 gónta. Kessú giyar mazé hoódde Iran loi Amerika loi deal aiyér de macor mazé óit fare, en hoiyóre kessú report or mazé lok fa zar. Kintu Amerika 48 gónta kiyólla time diye hoilé, óit fare Amerikare gúrai dibolla buli Irane mesal tor añára uggwá proposal dibolla sair, en hoiyóre proposal iballa buli lamba cómoi loi felaibo buli Irane Amerikare dhomki di felaiye, sirif 48 gónta añára ki gorí faijjum de, intezar gorí faijjum de, yar bade no faijjum. Yar tun foijjonto no dór dóile añára eddur mazé añára target goríyore hamla goijjum. Añára Supreme Leader ziba Ayatollah Khamenei asé, bái, iba mot iba target gorí hamla goríbo, gorí bái report male ki Iran report, Iranor torfóttu ki goijjé de hoiyé de hotá, ar gumi dhoóñr media tuli dóre. Buijjó niya? Te mamala beca beci serious bái. Hogonda, Iranor proposal zibá asé, íba loi sirif 48 gónta wait goríbo. Amerikaye proposal íba dedde óile, proposal íba ki hoiyé no saiyóre, Geneva mazé abar uggúa boitók boibó, tesera round óibo íba. Toi hotá íba mazé ki boinné no boinné, yián to fisót bonilé no boinné, cúkkurbar baade añára buzí faijjum. Kintu Amerikar torfóttu 48 gónta proposal íba dibálla bóli Amerika Iranore cómoi diyé, lamba cómoi no háibálla bóli. Toi bái hás gorí ere asól hóbor muúntu aiccí, asól ki hóbor en hoilé, toi bái hás gorí Amerikar zibá, Donald Trumpor zibá bel koribi manúic asé, advisor hísabe fari, toi hár mamala mazé, hár Iran loi hotá hoibar agot mazé fúañti ibá táke diri zimmadari hísabe. Toi bái ibár torfóttu hoiyé de, Donald Trump hoóde bicí zanibálla sar. Iranor side ottu en gorí ore hátiyar añára tainat gorí baade hátiyar ókkol aní ore rakí baade yó Irane kiyólla cylinder no de. Yián loi Donald Trump bicí taajjub ar yián Donald Trump bicí zainto sar. En hoiyóre bái yián íbar torfóttu hoiyé. Toi bái onora buzí faijjó né, Donald Trump honnán zainto sadde, Iranor side ottún en gorí ore hátiyar ókkol añára loi zai, eri baade Iran aicá foijjonto cylinder kiyólla no de. En hoiyóre bái, Donald Trumpor yián, Donald Trump e yián zainto sar en hoiyóre honnán hoiyé de bái, zibá bicí Amerikar Donald Trumpor bek korib zibá asé, zibá hár nuclear or hotár mazé hár ekkán Ukraine Russiar babote hotá ók, Iran Amerikar babote hotá ók, ze honno Amerikar loi taallukat gorí de endilla hóbor, endilla honno ekkán mamala giya gorá foribó de ite zadi. Mane ite zadi tar mazé aró za kintu ite óile zimmadar. Zeno Donald Trump e kuwa zin hóbor intara hó, ite in loi ki gorá has ókkol gorí, ite guattor, mane zibá report de gorá, óile Fox News zibá asé íbar interview de time or mazé hoiyé de. Toi bái hálot beca beci hóraf ódin dekíyore bái Supreme Leader zibá asé íbaye, zibá security advisor asé, onora dekór Supreme Leader or uottú na. Toi bái ibáre onora só Amerikar de New York Post ar ila dor dor media mazé daba gorédde. Supreme Leader e mane zibá security advisor asé bái itare fura fur zedin zimma asé bekkún itare gosai de bái. Fura fur zimma. Mane Supreme Leader zodi mari target gori, Supreme Leader zodi furai fela, mari fela, yá baade yó bái hono solaibo de, hono kintu itare zimma di felai. Zedin lorai jong hamla juab diya foruk, plan bana foruk, zetto dhoilla zedin zimma hotá asé, bekkún zimma, onora zibá dekó Supreme Leader ottu security advisor Ali, ibar nam ekka ki beham ki áte fore giye. Toi bái ibáre ki hoiyé, endilla Iranor Supreme Leader ibar átor mazé gosai de felai. Hár ekkán cis ibar átor mazé gosai de felai. Mane ibaye hamla juab óiba dibo, zeén mone hoó yián iba goribo, kiyólla Supreme Leader beca beci biccác zade, beca beci imandar hísabe biccác zade, iba óilde onora zibá dekór security advisor iba. Ibare Supreme Leader fura fur hár ekkán cisor zimma de felai. Toi bái hás gorí ore bar bar Israel, Amerikaye bar bar Supreme Leader target gorí gorí zoto hotá ókkol hoór, target goríbar hotá ókkol hoór. Toi hálot inore la Supreme Leader e ot faibo. Supreme Leader e hoódde, toi añáre target gorí masal mari felaileyó, Supreme Leader e hoódde tuáñrattú ki gorá foribó na, juab di fara foribó, juab di za foribó. Supreme Leader e yar age hoiyé de, ó hás gorí ekkán hóbor tájar gorí de bái, Supreme Leader or uggwá fua asé. Ítare yátoba Supreme Leader or, noóile duní zonor uore, noóile Supreme Leader de Supreme Leader or fuar uore hamla duní zonor uore goribo hoór, noóile duní zonor, noóile Supreme Leader or uore goribo, noóile fuar uore hamla goribo, target gori goribo, report ókkol mazé lok fua zar. Kiyólla goribo, hamla ibá goron óibo de, Iran norom óibolla, ila deal goribolla buli ore, agreement goribolla buli ore, razi óibolla buli ore, ila hamla ibá goribo buli ore, hoi lok fua zar. Tolla endilla gori goijje de Supreme Leader e. Toi bái hás gorí ekkán beci zoruri hóbor, onorattú diyan di funa foribó. Netanyahu torfóttu elan goijje de, toi Shia group ar Sunni group, zin duni musolman asé, tarar hélaf, mane tarar hélaf, tarar uldha, Israel e bái uggwá group, uggwá alliance bandibo, uggwá group bandibo buli hoór. Er bútore endilla ki tákibo hoilé Cyprus tákibo, India tákibo, dekkén bái India aiyé, dekkén na onorare añí hoiyóre hoiyé de report asé bóle. Hone banaibo de Israel e. India tákibo, endilla óra to Cyprus, Greece, baade endilla aró kessú Asiar dec ókkol tákibo. Ar endilla kessú mane aró decor entú dec ókkol tákibo, enkor kessú Asiar dec tákibo. Buijjó né, ei miliyóre kiyór hélaf goribo de bái? Shia de Sunni zibá de musolman asé, tarar hélaf Middle East or mazé banaibo de group ibá, alliance banaibo de. Te onora bafo, onora Shia de Sunni gori gori, Shia de Sunni beci duan solaiye bái. Tara duan beci soille Amerikar de Israel, Shia Sunni, Shia Sunni, Shia Sunni gori gori. Ehón Shia Sunni duan hom soler. Shia Sunni duan hoile buijjó né bái? Arob decore Iranor hélaf estemal gora. Shia de Sunni nafrot. Shia Sunni nafrot gori gori hodún manúic mari félaiye bái. Onora hoi fara Shia Sunni bana, Shia de Sunni. Óde musolman musolmanor maramari di mari giyé de bena. Amerika de Israel Cíya de Sunni solaiye to, has accíl, ehón Cíya de Sunni hazot no goler, ehón ottá félai, musolman ottá félai, ehón Cíya Sunni de hazot no goler, ya Cíya Sunni hélaf banibo hoddúa. Toi onora añár hotá buzí faron no hoi no fare, Cíya de Sunni duan no soler. Foila Cíya de Sunni duan solto. Sunni baza di Cíya mara baito, Cíya rata Sunni mara baito, Middle East or maze. Buzón mane Iran, Arob decor Iranor hélaf lagaito, Iran Arob decor hélaf uskai dito. Cíya de Sunni hoi hoi re. Toi bena ehón Cíya de Sunni zetómma duan no soler, Cíyare Sunnir mara faitto age. Buzón né? Ehón zetómma no farer, ehón Arob dec ókkolor maze sáñt no der, Amerika Israel sáñt aste aste homai félaiye Iranor uore hamla goribolla buli. Kiyólla Arob dec ottá ede bena ze Arob dece Amerika Israel engori fundai goijje. Ei Arob decor uore hamla goijje de no ben, Qataror uore hamla goijje de no. Toi Arob dec ókkolottu biccác homi giyé Amerika de Israel. Iín óilde giya faler fan óibo, ba kuñir faler fan óibo. Amerika de Israel iín kuñir ben, Arob dece faler fan óibo. Tarare haçe thaim ore, tarare hái felaito sa. Tarare to mot ya Sunni de Cíya zin asé tarare hélaf. Ehón ar uggwá alliance banaibo hoire Netanyahu torfóttu hoiben, Israel torfóttu hoi. Bafon na onora. Uçe to toma hazot no goler, Sunni de Cíya ar hazot no goler, ar uggwá banaibo buli. Toi mane házir zen goribo group Iranor torfóttu koro hofalai Iran hoiye de, mane zodi se mane ze hono ekkán mamlar hélaf Amerika de Israel Iranor hélaf hono ekkán has goró dile, otoba mane hono attack goró dile, Iran hono ekkán loksan goribolla zodi attack goró dile, etunor maze añára beca beci mozbutor sáñte juab dim, goriben Iranor torfóttu hoi. Ar Israel Amerika ze hono ekkán ham goré dile añárar hélaf añára beca beci mozbutor sáñte juab dim gori Iranor torfóttu hoi. Toi bout bái ende hoódde ki Iranor maze protest abar soler niki bái, kolejor fuainde, hoddún kolejor fuainde beca beci protest gorer Iranor maze, kintu beci no, tura gori, toi bái kintu sob futor maze beca beci abar protest gorer. Sob futor maze beca beci protest gorer de deha zar. Toi en házir añí beca beci explain no gorí de, lamba ói zargói de. Toi en házir baáttu diyan hóbor hoiddé, ar bútore Indiar ekkán hóbor. Indiar Tejas fighter jet arekkán crash óiye, híyore report or maze lok faiben. New Delhi r maze, inla training or time or maze arekkán fighter jet Tejas zen India ye banai de bái, fighter jet in bana giyé. 2024 ottu loi e foijjonto tinnán foijjonto, mane tin lombor hassa engori hoibe. Mane yar age duibar indila fighter jet crash óiye, yar ekkán tesara bar engori report or maze hoiye Indiar fighter jet, Tejas fighter jet. Toi bái házir arekkán hóbor óilde Sudanor babote. Sudanot ekkán report aiccé de bái, ehón zin civil war ókkol soler Sudanor maze, ehón manúic ókkol maramari zin soler, ei civil war inor zoriya Sudanot bóle bái 7 billion foijjonto tiya loss óiye bái. Inor zoriya 7 billion. Toi zin bái Sudanor maze cúna sándi ókkol kuri kuri nela duwa, mani engori ore in nelai no faron, duwara civil jong zoto maze soler in nelai no farer. Inor zoriya ho billion bái in soler de inor zoriya 7 billion bái tiya loss óiye engori bái Sudanor ila ekkán report or maze lok fa giyé. Toi onora bafo kintu Sudan bái hom tuangor no óito, civil war in no solto buli, cúna sándi cúndor gori besi faitto buli. Dubai zodi théngala no diyore cúndor gori alok alok group no banaiyore Dubai cúndor gori decottu ki goitto cúna sándi in kinito, e mamla in Sudanor maze no solto aijja. Toi bái aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kamaile comment or maze hoi jaiba. Assalamu alaikum.